Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Ope langa kita megiken renungen perpulungen jabu-jabunta, mari ras kita ertoto-toto kita. Bapa si di Surga, kataken bujur kami man bandu, i bas kerina keleng ate si nusehkenndu man kami. I bas paksa enda ilakoken kami perpulungen jabu-jabu i bas jabu kami masing-masing. Kam dage si ngajari kami, segelah katandu e tangkas dingen banci ka pe ipakeken kami bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Dibata si jadi perenungenta ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh ku ayat 29, bagenda katana. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanna patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia. Jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sabap labo saja perusahanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina, janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda, ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus!" Guntar kuta e ibahanna, itangkapna Gayus ras Aristarkus. Kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata si jadi tema kembangken usaha si mehuli. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kemajun teknologi si genduari enda, erbahanca kerinana mengalami perubahan yang sangat cepat. Ise atena mengalami kemajun i bas kegeluhenna, mau tidak mau harus mengikuti perkembangan zaman. Bage pe i bas berusaha, i ja i bas paksa si genduari enda, melala kalak memanfaatken media digital guna mengembangken usahana. Lanai perlu genduari mendaramen kios, ntah pe ingan-ingan strategis dengan sewa yang besar. Cukup arah rumah saja enggo banci kita mengendaliken usahanta. E maka enggo melala kalak genduari mengalihken usahana menjadi usaha online. Tapi labo ka kerina i bas teknologi memberikan si mehuli man banta. Maka harus kita pentar, makeken teknologi, segala ola ka kita ibabaina ku bas kerangapen si erbahanca kita menghalalkan segala cara. Bagi halna si idah ndai bas ogenta, e me si tergelar Demetrius, ia sekalak tukang pirak, dahinna erbahan patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala kal idatkenna keuntungen, si erdahinna pe melala. Kehadiren Paulus ras Berita Si Meriah si ibaba Paulus menjadi ancamen i bas usaha si ilakoken Demetrius. Erkiteken si e, uga gelah usahana tetap lancar, tetap maju, ibahanna berita palsu ntah pe hoax guna menghasut si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia. Lit piga-piga berita hoax si ipesehna si pemena, e me patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Si peduaken, enggo nterem kalak papak ibahanna labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang Propinsi Asia. Si peteluken, si ibahan Paulus tuhu-tuhu bahaya, sabap labo saja usahanta icikuraki kalak, tapi rikut rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin pe lanai ertina, janah Dewi Artemis pe lanai ipehaga. Demetrius memakai isu agama guna mempertahanken usahana. Erkiteken dianggap Paulus mengusik ntah pe melecehkan agama si ianut kalak Epesus, e maka ngamuk jelma si nterem, janah ibahanna guntar kuta Epesus, ras itangkapna pe Gayus ras Aristarkus, teman sepelayanen Paulus. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kita berusaha, baik nuan-nuan, erbinaga, bisnis ras si debanna, tentuna labo selamanya kita mendapatkan keuntungan. Lit ka nge paksa-paksana kita mengalami kerugian. Janah banci jadi kita harus gulung tikar. Hal si bage rupana i bas berusaha hal biasa. Bage pe banci jadi kita harus mengganti usahanta, sebab usaha si lakoken kita selama enda tidak memberikan hasil yang baik. Rikut pe, i bas kemajun jaman enda, persaingan semakin ketat. Orang berlomba-lomba guna mengembangken usahana dengan kreativitas si lit i bas ia. Lit deba memakai tenaga-tenaga ahli, uga gelah banci usahana e lancar. Tentuna i bas kemajun usaha si ilakoken kalak si deban, labo erbahanca cian ateta, tah pe nembeh ateta erkiteken kita merasa disaingi. Tapi uga kita belajar arah kemajun usaha si ilakoken temanta. Arah kita nggit belajar dan terus belajar, i je tentuna melala sidatken pemeteh pengalaman si tentuna enda banci sipakeken i bas mengembangken usahanta. Jadi, labo perlu cian ateta i bas kita disaingi oleh orang lain. Sebab melala kalak la siap ia isaingi kalak. Apalagi mungkin selama enda lebih maju usahana asangken temanna, tapi genduari enggo ka majun usaha temanna ngasap usahana, em si la ia siap e. Jadi, iakapna temanna ndai pengkhianat. Iakapna temanna ndai la ngergai ras si debanna. Erkiteken la ia siap, segelah banci tetap dipertahanken usahana e, ibahanna berita-berita palsu ntah pe hoax. Janah banci jadi ibahanna pe isu agama. Sebab seh segenduari isu agama enda banci erbahanca kalak si deban dihakimi, dikucilkan, ipelaus ras si debanna. Mungkin dengan berita hoax banci mempertahanken usahanta. Tapi labo e maba kejuah-juahen man banta. Sue ras berjalanna waktu, kerina kebohongan-kebohongan si ibahan kita pasti akan terbongkar. E maka i bas kita mengembangken usahanta, si perlu silakoken kita e me tetap ngikutken si ngena ate Dibata. Tetap kita erdalan i bas dalan Tuhan. Sebab usaha e labo melulu ngerana kerna untung rugi. Sebab melala kalak hanya berpikir ku bas untung, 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 sehingga dia menghalalkan segala cara. Tapi i bas usaha e labo melulu untung rugi. Memang adi kita berusaha, perlu kita untung, pasti. Sebab adi la untung, labo kita banci mempertahanken atau mengembangken usahanta. Tapi labo e segala-galanya. Si penting i bas usaha e uga gelah arah usahanta e tersampat nterem jelma ras termulia gelar Tuhan. Keuntungan si datken kita pe harus wajarlah. Ola kari sinen jelmana si reh ku inganta erbinaga. Adi si banci siakap sitokoh-tokohi, sitokoh-tokohi. Adi la siakap banci tokoh-tokohi, la sitokoh-tokohi. Tapi ise pe ia harus tetap sidalanken kejujuran. Jadi kejujuran e harga mati i bas kita berusaha. Sebab arah kejujuran, dengan waktu yang berjalan, kita pasti diingat oleh orang lain. Jadi arah kejujurenta e, idarami kalak kita. Malem ate kalak bekerja sama, bermitra ras kita. Alu bage, arah kita mengembangken usaha ndai, maba kemalemen ate, kejuah-juahen man banta bage pe man sekelewetta. Perpulungen si kelengi Tuhan, tek kita maka rejeki Tuhan yang sediakan. E maka kita genduari dahinta berusaha semaksimal mungkin, janah Tuhan yang mengatur semuanya. Jadi ola aru atenta, ola kita mbiar i bas kita menjalanken usahanta bage pe i bas persaingan-persaingan yang ketat i bas paksa si genduari enda. Tapi marilah kita terus belajar menggali potensi kemampuan si lit i bas kita, alu bage usahanta banci mengalami kemajuan yang pesat. Sebab kerina e melalui proses, tahapen-tahapen, i bas kerina proses-proses e, i je kita iuji. Uga kita tetap bertahan megenggeng berjuang seh paksana sidatken ulih. I bas kita enggo berjuang ndahiken usahanta. Tuhan si masu-masu kita, si masu-masu usahanta. Bujur, mari ras kita toto-toto kita. Bapa si di Surga, bujur ikataken kami man bandu, i bas kami enggo megiken katandu. Ajarindu kami i bas kami ndahiken usaha kami, gelah tetap kejujuren si ilakoken kami, ras usaha si ilakoken kami pe banci mereken dampak si mehuli man sekelewet kami. Pedohndu biak-biak kerangapen si erbahanca rusur kami terbaba ku bas kepapaken. Ibahanlah kami banci ngkuasai diri kami, alu bage Bapa, malem ate kami rusur nggeluh i bas doni enda. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin.